Haino hai bwsai bai bujagwi lengwi thangjaokha bwsa khoroktamni buma. Patimungo sawi mankha bwsai bai ari lai bujagwi bwsa khoroktamni buma lengwi thangkha. Bihikni khwnai rawi noksina arini borokno phunugwi tongkha. Patimungo sawi mankha nok nukhungni kese kerengo bwsai bai jora thwgwino bujagwi tongo bwsa khoroktamni buma. Nok nukhungni borok noksina arini borok bujakmani nugwi bwsaino khawi khachrowi tonglaikha. Loge logeno koktwma horjakha nukhungni hamjakni buphano. Koktwma manwi buma buphasong takhuk bukhuksong phaiwi sokpaibaikha. Lengjak nukhungni hamjakno khochawi Kathalia sakham nogo twlangwi puila beremni sak naimani yagulo Jatrapur thanani police ni thani o koimung narwkjakha naimwthang nakarnani bagwi tei bwsaini mungwi mamla khwlaikha hamjakni bupha. Patimungo sawi mankha, October 15 salmari phungni jorao nukhungni hamjak Sahana Akhtar umor 30, buphani nok hwnkhe Jatrapur thanani bising khopjak Purbo Paharpur amchaio. Nukhungni hamjakni buphani mung Jamal Uddin, bwsamarini mung Jasim Mia, nok Jatrapur thanani bisingo khopjak Kaisa Khola ADC village amchaio. Patimani kubui chiri sukrubui sawi mankha, bisi 12 swkang hodani raida kerengno rakhagwino kai rimani bwsajwkno. Kaijakmani bisai kisani yagulono bwkranok nukhungni bwkhaktwi buphani nokni rang tubudi hwnwi satok pitok khlainani chengkha. Bwsamarini kha pengnani bagwi bwkra jora thwgwino uram uram kisa kisa khlaiwi rang rohorwi tongo bwsamarino, phiyaba aswk baibo kha pengliya. Obo hai kisa kerengni bisingono borokni nukhungo bwsa khoroktham wngkha. Bwsa khorokthani buma bupha wngmani yagulobo bihikno yak phiyokliya, bwsai bai bujakmani choliya. Satok pitok khlaijakmani bisingtwi phano nok nukhung khaui tonglaikha, phiyaba o October thanai 15 salmari phungo hwnkhe belai ari laikha, bwsai kephek manwi chaui kephek wngwi nogo phaikha tei bihikno bu tok khlaikha. Bu tok ari laima bai bihik hao pwthapsa kwlaiwi thangkha. A jorao bwsai chuak kephek da kubuk bai khlaiwi bihikni khwnai rawi khibikha tei a khwnaino noksina arini borokno phunugwi tongkha. Chirik mokrok khwnawi noksina arini borok bo phai sokphaikha tei koktwma horjakha nukhungni hamjakni buphani nogo. Phaiwi nukphaikha bwsajwk lengwi kwlaijak, loge logeno khochawi Kathalia CHC sakham nogo puila beremni sak nainani bagwi twlangkha. Aboni yagulo Jatrapur thana police ni thani bo naimwthang naikini sanwi kerongni yapri sanani koimung narwkha bupha. Obo hai khe kharwkma kwrwi bu tok khlaijakma bai belai kheno kirikor nang tonglaijak amchai kitingwi. Donpur Bidhan Sabha amchaio obo hai puila patimung tabuk nugwi mano hwnwi amchai lukurok sawi tonglaikha. O patimani yagulo, o mamla khlaimani yagulo police phainai salo bomo hai kwrak yapri sano tabuk abo jora se kok sasinai. কি করে তোমার স্বামী? আমার কাছে কিচ্ছু করে না। তোমারে মারে? হ্যাঁ, খালি মারে। তুই কি করবি এবার? আমি চাইতাম না। কোনটা থাকবা? আমার বাবার বাড়ি থাকবো। তোমার বাপের বাড়ি থাকবা? হ্যাঁ। আর আজকে কি থানায় কেস করবা? থানাত কেস করে। কি রে কেস করবা? চুল হুয়া কাটিয়ে দিছে আমার। স্যার, দেখি, দেখাও। চুল কাটিয়ে দিছে? হ্যাঁ, দা দি কাটিয়ে দিছে। আজকে? হ্যাঁ, সেন লেগেছে তো আমার বলে কাটি দেবে বলে। কি করছে আপনারা দেখেন। কি কিছু? মারধর করে আজকে নামাইতে নামাইতে চুলের খোপা কাটি দিছে। কি? মায়ের কাটি দিতে গেছে। আগেও এরকম মারতো নি? আগে, আজকে বছর 2 বছর এই দশা। তো এখন কি করবেন? এখন আমি আইনের সাহায্য চাই। এভাবে ন্যায্য বিচার পাই, বিচার চাই, আমি ন্যায্য বিচার চাই। বিয়ে শাদির পরে কিন্তু আসলে ভালো। হ্যাঁ। আজকে বছর 2 পর্যন্ত হ্যাঁ। নেশা করে, হ্যাঁ। নেশা করে। কেডা করে নেশা? জামাই। জামাইর কি নাম? জসিমউদ্দিন। জসিম মিয়া। বাড়ি কই? বাড়ি দমদমা। এটা কি আপনার মেয়ে? আমার মেয়ে। কি নাম? শায়না আক্তার। বিয়ে দিছিলেন এর কাছে? এর কাছে বিয়ে দিছি। তো কি হয়েছে, কোন ঘটনাটা? আজকে যখন বিয়ে দিছি তখন ভালো ছিল। আজকে বছর 2 বছর ডেইলি টর্চারিং করে, মারধর করে, নেশা করে, নেশা করে যে মারধর করে। আর মেয়ে যদি কোনো কিছু কয়, এই মেয়ের মারধর আরম্ভ করে। কিন্তু কয়েকবার আমার বাড়িতে আইয়ে লইছে, তখন গার্জিয়ান তরফ থেকে আইয়ে লইয়ে গেছে। এবার আপনার মেয়ের বাবা? আমি মেয়ের বাবা। কি নাম বললেন? আমার নাম? আমার নাম জালাল উদ্দিন। Rangchakni mari kiching khapani khachuksung. Chengwi tongo terni mol. Norok jotono koinai o terni molo kha srangwi tongnani bagwi. O molo khapang srangwi kha rwmam sao. Tei kwrwngdi hukumu panda bai. Hukumu pandao kwrwngnani bagwi norok jotono koinai Khorang Musical Band bai kwrwngdi taklaini o bisio belai khwnatok khwnatok rwchapmung tei mwsamung bai supjak. Norok jotono hambai. Kokra kokra nini khwnai, kokra kokra, kokra kokra nini khwnai. Khwnai koirom koirom chosma thup tere, khwnai koirom koirom chosma thup tere. Yalwkti mwchang sukha, naithok sukha. Hambai jotono no khulumkha. Taklai o bisio ama osa mwtai, hai khe Lokhi puja, hai khe ba Kali puja o kebo jodi chwngno program nang tong kha khe, chini o Khorang Musical Band bai kwrwngdi. Jotono no hambai, khulumkha. Hello everyone, ang Anamika Reang. Norok chwng bai kwrwnglai sukhe, bwskangni Durga Puja, Kali Puja, tei pho tringo, Khorang Musical Bodol bai norok kwrwnglai maio. Khakchangha. O nono hamjakmani, bekereng bising bising reke reke wi. Rangchakni takhuk tei bukhuk song, taklai osa mwtai, Hojagiri tai Dipaboli o. Chwng sal brum brum no nok nukhungni twi samung pailaiya, waisa wuisu tongthokna bo nango. Norok waisa wuisu srapsani bagwi tongthokna muchung kha hwnkhe Khorang Musical Band bai gwdal di. Hinkhe norok bai chwng malai mannai. Belai belai kheno hambai. Khulumkha, bwskango kwthar osairi mwtai phai tongo. Amoni bagwi norok chini orchestra rok nainani muchungkha hwnkhlai chini aro kwtal kwtal rwchapnai kwrwng, mwsanai kwrwng, tamnai kwrwng phai tongo. Chini Saraswati osani mwtai haino twiwi chini cultural, chini music, Khorang Musical Band o kaham kaham kwtal naina muchungkha khe norok festival tring, osani mwtai, nini Saraswati, nini Lokhi Puja, joto jaga norok naimanai, kaham kaham rwchapnai kwrwng phai tongo, phaidi, jotono makhurung sakhurung nailainai, okra chakra cherai khonai, jotono naimanai, phaidi tangsa norokno rwchapmung rwchapwi khlai rwchapnai. Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha, hei! Nangkha, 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 nono le belai nangsukha, nono manai khapang srangkha. Mokolni naithok, bwkhani tongthok, nwng bai malai khe aswk tongthok, kwichi kono phaidi gana o. Sakur hoi thang phano, bwkha le hoya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya, khwnai phurwi thang phano, hamjakma paya. Saraswati Lokhi haino nungma bo paya. Khorang, Khorang, Khorang Bodol. Hi, hello. Chwng Khorang Musical Band, chwng phainai bwskangni ter rogo norokni bagwi chwng ready wnglaijak, phan thonlaijak. Kha khlaio norok bai daktino malai hwnwi. Chini screen o norok nugwi manano number rok, aro rogo kokduk bai kwrwngdi chwng bai malainani bagwi. Tai thangnai bisini haino chwng taklaibo norokni bagwi kaham kaham rwchapnai rokno twiwi phaijak. Mwsanani, tongthoknani, norok bai baksa gwdalnani, norok bai baksa halok manjunani bagwi chwng taklaibo phan thonlaijak. Hambai. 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 Hello bhairok, bahai tong bai, ang norokni takhuk Manik Debbarma, jotono ani khulumya pharo. Tabuk to special Diwali festival bwskango phai tongo, abagwi norok jotono no happy Diwali advance yapharo. Ga bhairok, norok ano Yarwng Musical Band o nugwi tongo, tei ang aro rwchabwi tongo, tei taklaibo rwchapnai, abono karibo ang taklai tei kaisa band o ang rwchapnai, abo wngkha Khorang Musical Band. Khorang Musical Band taklai Diwali o norokno tongthokna bagwi, norok baksa tongthokna bagwi phai tongo nokni amchai kami rogo. Hingke bhairok aswkno ang sana thango, taklai Diwali special o ang Yarwng tei Khorang o duita band baino ang taklai rwchapnai.